Uani aallakaattami akunnerup affaata missaanik sivisissuseqartumi takussavagut Qaqortumi utoqqaat timersornermik nuannarisallit. What do you wanna make those eyes at me for? If they don't mean what they say, they make me glad, they make me sad, they make me want a lot of things that I never had. You're fooling around with me now. Well, you lead me. Aajuna ukioq manna 80-iliisussaq Christina timiminik aalatitsivoq. I'll get you alone tonight, and baby, you'll find you're messing with dynamite. So what do you wanna make those eyes at me for? If they don't Qaqortumi utoqqaat allat peqatigalugit uani eqaarsaartarfimmi utoqqaat peqatigiiffiat Qaqqaaraliat sapaatip akunneranut marloriarlutik timertik aalatinnissaannik pingaartitsisut naapittarput. Qaqqaaraliani pingaaruteqartorujussuuvoq uannut, nuannarisorujussuugakku taamatut timersoriartarneq. Nuannareqaara, qilanaarisaqaara marlunngorneq arfininngornerlu. Nuannisartarnermi, ja, ataqatigiilluaratta aamma. What do you wanna make those eyes at me for? If they don't mean what they say, they make me glad, they make me sad, they make me want a lot of things that I never had. Uannut. You're fooling around. Nuannareqaara. Aamma inuusussaatigisannguatsiaqaara. Ilagisartakkanninngaanniit kaammattorneqariarama. Nukarlersaavunga. Taava tassa soqutigalugu ornigunnikuuvunga. Taavalu tassa pinngitsoorsinnaajunnaarnikuullugu massakkut. Naak sapaatip akunnerani marloriartaraluartut. Uanga suliffiga pillugu sapaatip akunnerani ataasiaannartarpunga arfininngornermi. What they say. Yeah. Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffiat Qaqqaaraliat. Akortarlugu ilaa. Arsaq ersinaavinngilaq. Ja, kammagivat. Timiminnik aalatitserusuttunik aalaakaasumik 12 missaanik ilaasortaqarput. Ilaasortallu 55-iniit qummut ukiullit ilaasortaasinnaallutik. Kinaluunniit 55-iliinikoq qummullu. Tassa Qaqqaaralianut tikilluaqqusaavoq. Imaanngilaq assoruttartugut, kisianni inuk nammineq naalagaavoq qanoq timini imaattussagaa, aalatissagaa. Nalunngilara aamma ilaasortanngortoqarnikuuvoq. Pisuttuartarluni. Kisianni ullaarngaasiit naapikkaminga ima oqarpoq: Ullumi marlunngorneq qangami qilanaarnannguarsi. Tassa taama timini imaattuleriarmat, nukittoriartuleriarmat, tassa taamatut immaqa oqarfigivaanga kumooriarlunga. Assut nuannerpoq taamatut saaffigineqarluni. Ukioq manna 80-iliisussap Christina Thomsenip qaqqaaralianut ilaasortaanermini timini aalatittarnera iluarusuutigisaqaa. Timip aalatinnera, timip aalatinnissaanut iluaqutaasukuluuvoq, ila kissaatiginaraluaqaaq aamma allat utoqqaqatigut aamma taamani timersulaartarnissaat timimut iluaqutaasukuluummat. Soorlu uanga seeqqoq annilerulaalaartarakku kisianni tassa arpaqattaleraangama sunnguamilluunniit annernarneq ajorpoq. Anniariunnaartarpara. 80-iliisussamiit 75-inik ukiulimmut Jonas Biilmannimummi timersorneq aamma inuuniarnermut iluaqutaaqaaq. Pissarsineqaaq nuanneqaaq. Inuummarassinartaqaaq kiagualaarluni aalannikuulluni. Immaqa pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuvoq orninnissaanut. Tassa piffissaq tamaasa ajortinnagu ornittuaannarpara. Aamma immissinnut ataqatigiinnguatsiaqaasi. Ja, uanneqaaq. 74-iliisussaq Lia Simonsen timersoqatigiiffimmi Kissaviarsuk 1933-mi, tassa K33-mi, ukiorpassuarni assammik arsarnermik aallutaqarnikuuvoq. Qaqqaaraliakkunnilu timimi aalatikkiartornissaa pinngitsoorsinnaanngilaa. Uangalu oqassuunga anniarujullunga eqaarsaarfiliaraangama anisarpunga anniaataarutiivillunga. Annerusumik malugisalerakku seeqqukka. Qaqqaaraliat peqatigiiffia aprilip qulingani 2008-mi aallartinneqartup siulittaasuata Rasmus Hansenip ukiut tallimanngulersuni ilaasortaasup peqatigiiffiup assigiinngitsunik angusassaqartuarnissaa pingaartitaraa. Ukiullu allortarlugit nunatsinni utoqqaat peqatigiiffiisa Upernavimmiit kujammut Qaqortoq tikillugu naapeqatigiittarnerat pisartoq nuannaarutaalluartarpoq. Taamanikkullu ilaasortanngorama paasivara ukiut marlukkaarlugit utoqqaat sinerissamiittut piginnaanikitsut utoqqalinersialiggillu ataatsimoortartut. Tassa illoqarfinni assigiinngitsuni naapittarput sineriak tamaat. Taava siullermik Aasianniippugut, uanga Aasianniippunga. Taava siornaak Sisimiuniilluta. Massakkut aasamut Paamiuliassaagut, qilanaaqaagut aamma. Utoqqaat qanga ilagisartakkagut naapeqqinnissaat qilanaageqarput. Uanga 2012-imi ilaasortanngorama. Tassa siullerpaamik unammeertarpugut Sisimiunut. Pingasuinnaalluta arnat marluk uangalu. Taava ukiut marluk allortarlugit Aasiannut, Sisimiunut, Nuummut. Aasamut Paamiuniissapput. Uanga siullerpaamik ilaagama Aasianniippugut. Taava tulliani Sisimiuni, taava aasaru Paamiuni. Nuannertukuluumik katerisimaartarput utoqqaat. Aamma taanna peqatigiittarneq soorunami pissarsiaqarnartarsimassaaq. Assorujorujorujussuaq pissarsiaqarnarpoq. Aamma ikinngutit taartortaratta ilaa massakkumut kammattaannguara sianertarpoq aamma uanga sianerfigisarpara. Tassa taamatut naapeqatigiinneq nuannersorujussuuvoq taamatut ima utoqqaqatinnik ima ilagisaqartarluni. Assorujorujussuaq qiimmallattaasarpugut. Taavalu aamma qimaleraangat nuannersisiinnannguartiartaratsigu ilaannikkut tiguartipajaarluta qamuuna soorlumi takoqqissanagit. Tassa taakku ukiut marluk erininartaqaat takoqqinnissaat. Soorlu takusinnaagigut utoqqaat meeqqallu Qaqortup timersortarfiani imminnut unammisut. Tamanna Qaqqaaraliani ilaasortap isumassarsiarisimavaa. Ilarput ernittaqarami arsaallaqqissukuluumik arsartarsimik. Tassa taassuma Karin Motzfeldt isumassarsiarivaa. Nuanneq tassa upernaaq pissamaaraluarpugut aasami arsaattarfimmi qavaniitsimi. Ja. Kisianni piviusunngorama aamma aallakaallit inuit periarmata. Taava iluatsippoq ullut 14 qaangiupput timersortarfimmi unammigatta. Taamatut mikisuaqqanik meeqqanik unammilluni aamma assorunnalaasoq soorunami uku sukkanermik. Soorunami assorunnaqaaq, allaavinneq ajorpoq eqaluaqqat sukkangaartarinngamik. Inequnaqaaq kisianni ila naligisut pillugit taamaalilluta immitsinnut ila kaammattoqatigiippugut meeqqat utoqqaallu. Maannakkut aamma uku meeqqat ilaatigut oqarput allaanngillat eqaleeqqat. Arpannaqaat, qasunaqaat. Nuannersorujussuuvoq aamma meeqqallu uagullu nikingagaluaqqalutta tamatta nuannisaqaagut. Nuanneqaat. Oqilanermeerakasiit ipisingajattarpaatigut. Tassa oqarpunga aatsaannguaq qanga massakkut qanorluunniit aalatsigaluartut naamik imerusut massakkut. Massakkut paanilluunniit affaa arpalaarlugu qaangernagu suli panertuinnanngortarpoq qamunga tamarmi. Naamik taamani paani tamaat arpaqattarfigisarassaраtsigu. Tassami eqqarsartarfimmi ila susarpusi maannakkut paanerujussuuvoq. Ilaana eqqarsarfimmiikkaangatta taamannarujussuaq takitiginnginnami immaqa affaannaa missigivaa imaluunniit qaluunniit affaanniit suli naannerulaarpoq. Pikkusutaqaagut aamma taakani. Taanna sungiunnikuunermigut. Sungiunnikorujussuugatsigu. Uani assukulu allanngorsimavoq. Nuannertukuluuvoq aamma taanna meeqqanut unammilaartarneq. Aamma unavaraaq, utoqqaaq, ilaa utoqqakkullu aamma unammisaratta uagut unavararlu utoqqaartaratta, qangarsuarli. Unammeqatigisarparput aamma taanna marlunngornermi aamma taanna nuannequtaasukuluuvoq. Kisianni tassa nuanneqaaq meeqqanut aamma taamanna unammilaartarneq. Taava ippassaani oqartoqarsimavoq utoqqarnunnguup nalusukuluunnik unammilerput. Taava taanna oqartoq naggataatigut ajorsarama oqarsimavoq: Sooruna utoqqaat taama pikkoritsigisi qiasimavoq. Inequnaq. 70-inik ukiullip meeqqat utoqqaallu imminnut unammisalernissaat isumassarsiaraa. Nittak tamarmik arsartartuugami. Taava eqqarsaatigisarakkit ilaala immaqa arlaannik unammillugit. Akerarali unammillugit misilikkusuttarsimagakkit. Taava eqqarsaatigaakka qanoq nuannertigissavat uku nukarliit arsaqataat unammeqattaarlugit arpaqattaarniassuugut. Tassa taanna isuma eqquupput. Qanoq igiva erngittavit? Erngittama aamma nuannareqaaq. Nuannarisorujussuuvoq. Aamma timersortukuluugami taakku nukappiaqqat erngittaaqqat nuannarisorujussuuvoq unammeqattaarnerput. Ja. Taava oqarfiginikuuaanga iiupajuk. Måleqattaalerama iiupajuk. Nukarliit taama oqarfiginikuuaanga. Ja. Ukiorpassuarnilu timersornermik suliaqarsimasup Lasse Lundbladip meeqqat mikigaluartut timersornikkut naapittalernerat susassaqaqatigiinnermik ilaqartoq oqaatigaa. Ila tassa upernarsaataagami aamma tamatta meeqqallu aammalu utoqqaat susassaqaqatigiittugut immitsinnut qanittuaranngorluta massakkut misigisimasorlu aqqusinermut naapikkaanni taava nuannaarlutik ornittarpaatigut oqaloqatigiit ila taamatut qiimmallannaqaaq soorlu immitsinnut qanittuaranngorluta aamma oqaloqatigiissinnaalluta ila sutigut tamatigut tapersersoqatigiippugut taamatut oqarsinnaavunga aamma uanga nammineq qiimmassaatigeqaara meeqqanut aamma timersoqatigiitsitsinermi ilaalerneq. Timersornermillu suliaqarsimasup taamatut imminut naapittarneq iluaqutissaqartoq aamma oqaatigaa. Imaannaanngitsorujussuarmik sulinikuuvugut taama soorunami pikkorissorsuarnik ikiorteqartarami assersuutigiinnarlugu ukiut qulit imaannaanngitsorujussuupput angutinik pikkorinnernik sungiusaasuugami quleriarluta finalerpugut. Taakku finalernerinnaat qulit, ukiut qulit. Taava mesterinngornerit arfinillit. Taakkua imminnut qanillinissamut, imminnut qanillineq pissutaasarpoq taamatut ataatsimoortut ikioqatigiissinnaalerneranni. Aamma meeqqat aamma taamaapput, aamma taamatut immitsinnut qaninnerulerluta ikioqatigiit nuannaalerluta tamatta qiimalluta imatut ilungersorujussuanngikkaluarluta kisianni anersaava tassa taamaakkami ataatsimoorneq. Akilikinnerusariaqarnerpit immaqa taamaaliortarneq? Suu tassa immaqa amerlanerusut aamma immaqa sinerissami assigiinngitsunik aamma taamaattoqartassapput. Qujanassaaq iluaqutaavoq, inuiaqatigiinnut aamma meeqqanullu inersimasullu utoqqarnullu aamma ataatsimuulersarami. Meeqqalli utoqqarnut unammisalernertik aatsaat ilaasa misilittagaqarfigilerpaat. Utoqqarnut arfernikuunnginnama. Aatsaat arfer. Nuunuaq arfereeraangat taava angisuusarpoq. Aatsaat utoqqarnut unammivagut. Anden klassivunga, anden A. Ai, qassuit unammisi? Ja. Atilikkaartarpisi immaqaluunniit? Naa. Naa. Meeqqat aamma utoqqarnut naapitaqarnertik soorlu aamma qiimmallaatigerput. Assut. Taamaannguatsiarput. Aamma piumassuseqarnermut ukua meeqqat naapittakkagut. Neriuppugut tassa arlaleriarluta naapittarumaarlutik. Nuannarisorujussuuaat, tassa malunnarpoq. Uangaana orneriarlugit oqarfigakkit, sungiusaasuat oqarpoq meeqqat imminnut unammissassat. Taava oqarfigivakka annuttuusaarlunga uffali kikkipaarisariaqarnerit takuniassavagut. Isikkuttorujussuupput. Meeqqat utoqqaallu timersortarfimmi imminut unammisut uterfigeqqissavagut. Ila refleksiut taamaalillugit iluarsaatissaassauna. Ja. Ungasinnama uunga. Ja. Qaqqaaraliakkut aalatitsisuanut paasiniaalaassaagut. Christina. Kirsten Kielsenip timersornermik nuannarisallip. Najaara. Imatut aalaanaavilluta. Ukiut arfineq-pingasut matuma siorna utoqqaaqat peqatigiiffiannit Qaqqaaraliakkunnit timiminnik aalatitsisoorusunnersoq saaffigineqarsimavoq. Saaffigineqarama taamanikkut pikani qaavani fissaalimi. Tassa timersorujuttarsimasut aqutsisussaqanngitsut aperiteriarama tassa taamanikkulli ingerlatilerpoq. Christine, uanga iligiissuumarluulluta ukua pingasuussapput. Taamanikkut ukioqqortoqaat, 90, ukioqqornersaa 90 tungaanut ingerlasoq. Ilaa 80 sinnerlugit 70 tassa. Kisianni nuannaartaqaat. Assut aamma alutorigamikku ilaa immaqa. Immaqa uanga sungiusimannilaariarama timersornermut. Aqutsisoqalerluta taamatut nuannarisukkuluuaat. Qujaniartaqaat utoqqaat taakku. Massakkut amerlanerit peeripput. Christine, iligiippusi, uanga pingasuuvugut. Aamma pilersaarit ilaa uku ingerlasarami illoqarfinni allanut naapigiartarpassi aamma utoqqaqatissi. Tassa ukiut allortarlugu naapeqatigiittarpugut sineriak tamakkerlugu. Nuannertartukkuluupput. Tassa avannaani Upernavimminngaanniit manna Kujallerpaaq peqataaffigineqartarput. Nuannertaqaaq tassa timersuataarluta, aliikkusersoqatigiilluta, unnukkut erinarsoqatigiilluta, tappalluta, ulluinnarsuakkut, ilaa, nipilersullaqqissukkuluunniit ilaqartarami. Soorlu Qasigiannguarmiut eqqarsaatigalugit. Pattagiartut, guitarertut, ila nuannertarneq. 75-inik ukiulimmut Kirsten Kielsenimut apeqqutigaara qaqugu Qaqqaaraliakkunnut aalatitsisarnini unitsinniarneraa. Tassa nalunaartoq. Tassa ingerlatilluta pisinnaatillunga taamaasillunga immaqa 80-ilimmut unikkumaarpunga naluara. Tassami peqqissillunga. Ja. Takannarujussuaq allat aamma ingerlattarusuppassuk. Piumassuseqarneri nuanneq taamatut taama ukioqalereeraluarlutit suli piumassuseqarneri nuanneq. Tassami nuannariakka tassa inuunermi ilagiinnarpaa. Utoqqaat pikkorittukuluugamik. Aamma Paarma pikkorinaakuluarnikuuai siullermik. Du har længe været med også, ikke også? Du vil tage utoqqat med det også, ikke? Qaqortup timersortarfiani utoqqaat meeqqallu hockeymik isikkamillu arsarnermik unammisut angajoqqaajusunit nuannarineqarluarput. Tassa ajugaarusuttarna qujajartorna. Johanne aamma Lars Kjølby, erneri marluk Inuk Frederik Bustarilu unammeqataapput. Taava maannakkut sunaaffa unammilersut. Tanngakuluarput unammilermata. Imaappoq nalusukuluunniit. Taamaakkaluarpoq. Kisianni imaalli oqarfigalugit, naa uuma qangalili timersortarput. Eqqarsallaqqittukuluupput. Immaqa tupalaarpoq. Qanoq ipisiginnaarlugu taamatut unammisut? Inequnaqaaq. Soorlu maannakkut immaqa utoqqarnut unammeriarmat piumassuseqarpasinnerlutik, arsarusussuseqarpasinnerlutik, unammerusussuseqarpasinnerlutik taamaapasipput. Eqqartorlugu una aamma Laarsilu. Soorlu angajoqqaajussugut meeqqat, utoqqaat, kikkut tamarmik eqqorneqartaramik, taamaannartumik. Akilikinnerusariaqaraluarpoq. Ja. Ja. Taama isumaqarpunga nuannernermik. Aamma meeqqanut, soorlu maanna Kujataani avinngarusimasumiilluni unammeqattaarneri allanut qaqutigoornerigami. Taava utoqqarnut ukua aamma qanoq una taanna pissanganeq unamminissaq taamaaginnartutullu soorlu atereerniassammassuk soorlu taamatut. Sungiillugu, ja, taamatut. Ja. Ja. Utoqqarnut unammilluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Ila. Ii. Kisianni massakkut niunngeqaaginnama ajunngilaq. Kingullermik niunngeqaarsuartarami eqaarsaartarpoq. Massakkut kisianni ajunngilaq niunngeqaarpiaq. Ja. Siaarlugu tali. En, to, tre, assut, assut. Qaqqaaralianilli ilaasortat timiminnik aalatitsinissaminnik nuannarisallit neriuuteqarput suli ilaasortat ilaterneqarnissaanik. Ilaasortaassagaanni ukiui apeqqutaanngillat. Inuk nammineq naalagaavoq. Asserulaarluni tunniussaqassaguni imaluunniit arriitsunnguamik tunniussaqalaassaguni tassa timip aalatinnissaa pingaartorujorujorujussuugami. Soorlu uanga ulluinnarni timiga aalatittorujussuuara. Kisianni tassa sapaatip-akunnera naanera taanna pingaartinnerusarpara nalunnginnakku aamma eqaarsaariartussaallunga. Ilaana kaammattorusunnaqaat pisinnaasut tamarmik aggertarniarlugit. Ukkuarnanngeqaat annikitsunnguarmilluunniit aalalaaraluarlugit. Sut tamaqqinnaavimmi iluaqutaasarpoq.